Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ah shit, here we go again. Ich mag mich noch erinnern, als wär's gestern gewesen, Homie. Tariq, Mael, Dino, Anis, die ganze Homies. Was ist passiert? Die Zeit hat sich geändert. Aber dort, wo sich eine Tür schließt, öffnet sich eine neue. Ich mag mich noch erinnern, als ich frisch in die Stadt bekam. Ohne Cash, ohne Fam, ohne nichts. Und jetzt, schau mich an. Mein Name ist P. Easy P. Master P. Snoop P. Aber die meisten nennen mich Paco. Und das ist meine Story. If I can't have you to myself, then life's no fun. Grove Street, home. At least it was before I fucked everything up. Sally CJ. Ruhe. I want to hold your hand, oh, if I can, just be a man. What's good, homies? I wanna be your friend, What's not good, what's now good? and then, What's but good, until fam? the end. I just Let's get up. love the way What's good? What's good? it's a fact. Hey Naomi, Be your number one, wie geht's? so get Check it Paco, up. Let's get Ja. up, sis. Siehst du da die Pflänzchen? Mhm. Sind die von dir? Ja. Oh, Also, warte. hey, also nicht alle, ja. Ich sehe da schon wieder etwas da. Ja. Stimmt, zwei sind noch von dir. Manchmal muss ich dir das noch sagen. Du sollst das Zeug richtig machen, Mann. Nicht immer so. Das ist Baschkim, das ist mein Sohn. Ich habe ihn adoptiert. Ich habe ihn vom Jugendheim bin ich ihn geholt, aber so wie es aussieht, muss ich ihn wieder zurückstecken ins Jugendheim. Bro. Der macht nur Scheiß den ganzen Tag, kommt hey, spät und räumt sein Zimmer nie auf. Nur Horror mit dem Jungen auf jeden Fall. Das glaube ich. Noemi schaut auf ihn und ich schaue auf Noemi. Also, weißt du, Ja. eigentlich läuft alles über mich. Genau, du schaust auf Noemi und ich schaue auf dich und Noemi schaut auf mich und Baschkim schaut auf uns. Genau. Mag er das auf uns schauen? Hey, welcome back auf jeden Fall. Und ich so, hure welcome back Tour machen wir jetzt. Der Leo, der Chef von der P9. Erzähl mal, wo bist du gewesen die ganze Zeit? Bro, in Kosovo ein bisschen am Chillen, Grossvater besuchen. Hast du Land gekauft und so? Ja, Bro. Und hopp! Uah! Aha. Oh! Nee, schon wieder iPhone nass geworden. Ja, der Tariq. Der Homeboy ist back. Wir sind wieder back. CGF is back in the building for life. Homeboy, throw your gang signs in the air. God damn it. Die Zeit hat sich ein bisschen geändert, wie ihr seht. Ja, wir haben es uns gemütlich gemacht hier. Dort hinten kann man Fußball spielen. Hey Jungs, sorry wegen meinem kaputten Auto. Ich habe ein paar Primos gesehen, ich habe sie müssen überfahren. Hast du wieder einen geangelt? Wer ist das? Who's that? Hallo. Freut mich, Leila. Ist das Dirk? Hallo Leila, ich bin Paco. Oh, Dirk! Enrico. Ich weiß nie, wie du jetzt eigentlich heißt, Alter. Du hast so viele Namen, Mann. Ja, das frage ich mich auch. Ja, was fährst du einfach weg? Was sag ich noch? Ja, parkieren. Ah, Leo, alles gut, nimm dir Zeit zum Antworten, alles gut. Wie will ich der Antwort ohne eine Zigarette? Pacos Abschleppdienste. Hat er irgendetwas zum Abschleppen da? Oh ja, da hängen ist auch irgendein. Ja, das ist ein sehr guter. guter Kandidat. Ich würde sogar 10.000 Stutz spesen, wenn der verreist. Gut, machen wir. Also schick mir eine Rechnung. Interessiert an dem Audi. Machen wir gut, ja. Wann? Ey, ich bin Ende da gewesen, Konkurrent. Ey, sieht schon irgendwie ein bisschen komisch aus da. Warum? Mit 300 Sachen? Ja, warum? Nein. Hallo, hallo, hallo. Sorry. Aussteigen, aussteigen. Darf einer den Ausweis sehen? Bist du 18 gewesen, dass du überhaupt Auto darfst fahren? Da muss ich. Wesh, wesh. Wesh, Cousin, wesh, wesh, Cousin. ¿Qué pasa? Show me some love, homie, show me some love. What's poppin', homeboy? É isso, é isso. Vamos matar ele.